Il fut un temps où son nom faisait trembler les dieux eux-mêmes. Kratos n'était pas un homme, il était une catastrophe, une incarnation de la rage, un être consumé par la vengeance, au point de détruire des royaumes entiers en cendres. Pendant des années, la colère était son langage, la violence, la seule réponse à sa souffrance. Et le plus terrifiant dans tout ça, c'est qu'il croyait intimement avoir raison, parce que lorsqu'un homme souffre trop longtemps, il finit parfois par penser que détruire est la seule manière d'exister. Mais un jour, Kratos est devenu père, et pour la première fois de sa vie, il n'avait plus eu peur de mourir, il avait peur de transmettre. Peur de transmettre sa rage, sa violence, ou même les cicatrices d'un homme qui n'avait jamais appris à aimer sans détruire. C'est alors qu'il a commencé à changer, pas en devenant plus faible, mais en apprenant enfin à se maîtriser. Et c'est là où l'évolution de Kratos devient philosophique, parce que le véritable pouvoir ce n'est pas d'écraser les autres, le véritable pouvoir c'est de contrôler le monstre qui vit en soi. Avec Atreus, Kratos découvre quelque chose qu'il n'a jamais connu auparavant, la patience. Chaque mot qu'il prononce est lourd, chaque silence cache une bataille intérieure, car au fond, l'ancien Kratos existe toujours. La rage est toujours là, la douleur aussi, mais dorénavant, il lutte chaque jour pour que son fils n'hérite pas de cette obscurité. Et ça, c'est une forme de courage bien plus grande que de tuer un dieu. Car beaucoup pensent qu'être un homme fort signifie ne jamais tomber, mais en réalité, Kratos nous enseigne l'inverse. Être fort, c'est reconnaître la noirceur qui est en soi et décider qu'elle s'arrêtera avec nous. C'est refuser de transmettre les traumatismes à ceux qu'on aime, c'est souffrir, mais choisir malgré tout de protéger au lieu de détruire. Et peut-être que le plus grand exploit de Kratos n'a jamais été de vaincre l'Olympe, peut-être que son plus grand exploit, c'était simplement d'être un meilleur père qu'il n'a lui-même jamais eu.